kuambia bantu asema, hata kama mamambo inenipata, ushende kutafuteni dawa, tushitafute vya kufanya juu Yesu ekwako pula neshaka mamambo yote. Yesu niko na mbio le mtu weko na mambo, acha nikwambie, ingawa mamambo yako papa. Yesu hata weye mambo aneja kukupitia mama, hata weye batu baneja kukuchoka mama yangu, acha nikwambie, ingawa mamambo yako papa. Yesu mama moya alitafutaka kufaka pa kuzala, munganga nasema kata mama na mtoto moya atakufa, lakini barita Yesu tina leo beko bashimanju. Yesu erezema Yesu alikuya, erezema wowo, erezema wa mbingu alikuya kuwatembeni, erezema alikuya ko. Oh Yesu, Yesu Prophète Paul Biala de l'église La Grâce, mambo ikwako mewakwisha mambo na yeye kwako. Couple pastoral Bangu Bertin, Yesu ekwako. Tumubambe Yesu hata kama bila komplike, kesho tutaweza. Mon ingénieur David Arc-en-Ciel, shikia mambo kule kule. Unaisha masomo lakini kupata kazi ya upate, ukipita munjia bantu bote beko nasema shomere yeule. Acha nikwambie, hapana kubambala wa papa. Unaingia bukweri lakini kuzala dada uzale, utasa bwako inakuya sije ya bantu mubalabala. Acha nikwambie, hapana kukata tumaini wowo. Yesu shiaba hata akiri kumasoma tukukuye nayo, lakini tunapata makazi leo tunaanza kutumika. Haina bukalamushe wala madiplome yetu, lakini tu erezema Yesu alikuyako, erezema wowo, erezema wa mbingu alikuya kuwatembeni, erezema alikuyako. Oh no. Yesu huyu mutu watratwita kupisine ya Betesaida, akukuye na mutu ula aneza kumweka mumai ya pone, lakini kupona kwake no. Yesu weye wajana na weye welewo mulachana nambari. Mwaka jana bantu baranza kukwita sema maladife, lakini sante yako ya leo iko na shutusha bantu. Unetufanya leo bashefu, unetufanya leo bashefu, unetufanya leo bapatron, no. Bananza kutashimia Yesu, unetufanya leo bashefu, unetufanya leo tunazotembelwa mikulu, leo tunakuya na magari. Shiaba wa mbingu na dunia.